Bueno, ¿qué tal? Vamos a ver un poco del sonido, ¿sí? De cómo podemos controlar el sonido. Así que, a ver. Esto. Listo. Lo que vamos a hacer es poner un objeto para llamar al sonido, ¿sí? Botón derecho, insertar nuevo objeto. Y luego acá vamos a buscar el de media que se llama audio. Hacemos clic en insertar. Esperamos 5 segundos en esta versión de Construct 2 y ahí se añadió. Bueno, acá vemos en la ventana de proyectos que tenga carpeta llamada tipos de objeto y está el audio, ¿sí? Luego tenemos el sonido y la música. Y lo que vamos a poner va a ser la música. Bueno, vamos a darle acá a botón derecho en la carpeta música y vamos a poner importar música. La música tiene que estar en WAV, sí o sí. O sea que si tienen una música en MP3, Construct 2 le va a tirar un error, le va a hacer una advertencia. Entonces tienen que pasarla a, ¿cómo se llama? A WAV. Yo lo que hago, lo hago con SoundForge. Lo abro y pongo guardar como, lo guardo como WAV. Y le pongo la carpeta de música y ahí, bueno, pongo importar. Me aparece este cuadro de diálogo y acá elijo la calidad que yo quiero que tenga. Traten de poner siempre la misma calidad que tiene el audio original y le ponen importar. Una vez que ya está todo, le ponen OK, ¿sí? Y acá va a aparecer dos archivitos, el .ogg y el .m4a, ¿sí? Bueno, ahora vamos a hacer que empiece a sonar la música. Para eso tenemos que hacerlo a través de Event Sheet y le vamos a poner un evento que cuando se inicie, ¿dónde está? Layer, no lo encuentro. Acá, on start of layout. Cuando se inicie la capa esta, hacemos done y cuando inicie le vamos a decir, agregamos una acción, seleccionamos el audio, ponemos next y acá, bueno, tenemos un montón de opciones, ¿sí? Añadir un delay, efectos de sonido, gain, filtros, después que se reproduzca a través de un objeto, que se escuche en el eje Z, esto es medio raro, no lo vi. Y si no, bueno, acá tenemos lo que es general. Preload by name, siempre va a haber un preload en realidad cuando se inserte una música, porque eso le va a decir en la exportación si quiere hacer una precarga previamente de todo. Vamos a poner que sí. Y podemos ponerle play by name, ¿sí? Le podemos decir que se lupee, que se pause, aumentar o disminuir el volumen. Vamos a ponerle play, vamos a ponerle next, y acá me va a aparecer los audios que yo voy añadiendo. Acá me aparece uno solo, acá le estoy indicando de que se lupee o que no se lupee. Lupear significa repetir. Y el volumen, que dice el original es, si pongo 0 va a estar el volumen original, si pongo menos 10 va a disminuir, ¿sí? Y el tag, que es opcional, acá le vamos a poner un nombre. Vamos a ponerle en fondo, que esto sirve para identificarlo, puede o no estar. Si ustedes van a usar después, no sé, un botón para, que es lo que vamos a hacer, un botón para que el sonido se frene, deberíamos ponerle un nombre, más si es que tenemos varios sonidos y queremos que un sonido específico se frene o cambie el volumen o le pase algo, ¿sí? Entonces, bueno, así como está, vamos a probarlo. Bien, funciona perfecto. Ahora vamos a hacer que vamos a insertar un botón, vamos a poner un sprite común y corriente,
Vamos a rellenar. Negro. Y lo que vamos a hacer es que cuando apretemos el botón este se frena el sonido, ¿sí? Entonces, para eso vamos a ponerle un nombre, vamos a poner rptn, así lo identificamos, y vamos a benchit, le decimos que el botón, me estoy olvidando de algo, vamos a cancelar. Acá vamos a poner botón derecho, insertar nuevo objeto, y lo que tenemos que insertar es lo siguiente, vamos a ponerle el touch, ¿sí? Que cuando yo apriete el botón se frene. Podemos insertar, me va a aparecer acá también objetos, tipos de objetos del botón, el audio y el touch. Una vez que está cargado, venimos acá y le decimos que añade un evento. Ven, ahora aparece la manito del touch, que al tocar, bueno, acá tenemos tap, doble tap, ¿sí? On touch end, is touching object, on touch star, on touch object, ¿sí? Cuando toco un objeto, quiero que pase una acción. Si ponemos siguiente, ¿qué objeto? Bueno, hasta ahora tengo este botón, le ponemos OK, ¿sí? Y bueno, entonces ahora vamos a añadir una acción que va a ser el audio, y acá vamos a decirle que set pause, play, preload, está, stop, vamos a darle stop, vamos a poner el siguiente, y acá ven el tag, para esto sirve el tag. Entonces cuando yo abra comillas tengo que poner el mismo nombre, dice fondo. Bueno, le ponemos done y ahora vamos a probarlo. Está sonando, pongo el mouse acá y ahí se frena. ¿Ven? Bueno, y ya con esto, que es lo básico, pueden hacer exactamente un play, ¿sí? Vamos a clonar el objeto con botón derecho, clonar, ahí está, vamos a cambiarle el color. btn2 ya tiene el nombre automático, cuando clono automáticamente se añade un 2. Entonces vamos a decirle que cuando yo toque el objeto botón rojo, bueno, vamos a verle una acción y vamos a decirle, a ver, podemos poner pause, stop on, no, preload, no. A ver, vamos a buscar alguno acá. Filter, distortion. Vamos a poner una distorsión. Ponemos OK. ¿A qué sonido queremos que se distorsione? A fondo. Y acá, bueno, tenemos los parámetros. Distorsión. Vamos a dejarlo así, la verdad que yo no soy de tocar esto, la distorsión de los sonidos. A ver, down, y vamos a ponerle play y vamos a probar. Ahí vemos cómo se distorsiona. Cada vez que le daba un clic, se iba distorsionando cada vez más. Bueno, esto es lo básico con respecto al sonido. Ya con esto pueden sacar todo. Por ejemplo, pueden hacer de que al hacer clic en un personaje, ¿sí? Supongamos que el btn es un personaje enemigo, le vayamos restando vida y al mismo tiempo se escuche un sonido que sea de ataque, que es lo que estoy haciendo en el juego. Bueno, espero que les haya gustado el video, den like, suscríbanse y nos vemos hasta el próximo.